Djamars, Gobierno ta mustra di cumpli cu su responsabilidad pa cu Staten na momento di presenta e maneho di e programa di Gobierno. Prome Minister a presenta e documento na Presidente di Staten indicando cu ta bay construi un futuro pais sostenibel den tur sentido, basa riba e fundeshi cu a crea. Tur ehecutivo di gabinete a duna nan aporte na e programa aki mustrando nan compromiso cu e contenido. Cada un a contribui segun tambe e programa cu a bay eleccion cune, pero tambe cu e datosnan mas reciente cu nos tin tambe di e prome simannan den gobernacion. Un compromiso grandi pa cu nos comunidad a wordo articula den e programa aki. E ta basa ariba e trabounan cu a wordo haci e ultimo cuater añanan pa Aruba por a recupera, recupera den tur sentido, relacionnan cu mundo, relacionnan den Reino, stabilidad, pero tambe un recuperacion den e poder di compra di nos conciudadanonan. Hopi a wordo inverti pa sostene esnan di menos recurso. Nos tabatin un crecemento importante di turismo, trabounan importante a wordo haci tambe pa crea regimennan fiscal nobo pa Aruba. Un ambicion grandi pa haci nos pais totalmente sostenibel. Ariba e fundeshi solido aki, un di dos gobierno a wordo eligi y tambe e ministernan a wordo eligi den sala di Parlamento y a traha riba e programa pa e siguiente cuater añanan cu ta bay construi ariba e fundeshi nobo y fuerte aki cu a wordo construi durante e ultimo cuater añanan y e enfoke grandi lo ta pa crea un pais sostenibel den tur sentido. Manera ta bisa binden, trece nos comunidad hunto, un inversion grandi ta wordo haci pa nos traha den e barionan tambe, trece un cohesion social fuerte cu tur nos ciudadanonan ta sinti nan mes tambe cu e compromiso pa traha hunto, pa ta solidario, pa tin un sentido profundo di convivencia tambe entre ciudadanonan cu nan bario, cu nan organisacionnan den nan bario, pero tambe cu e futuro generacion. E cuido di nos medio ambiente ta un rol importante den esaki. Bouwen ta referi tanto na e trabounan fisico di construccion, trabounan grandi awor asi durante e ultimo cuater añanan di renovacion di bario, di centro di ciudad, areanan publico, drechanan scolnan y nos tin cu sigui construi ariba e fundeshi di e infrastructura nobo cu a worde crea cu ta dunando Aruba un nomber positivo, pero construi tambe ariba e reputacion nobo cu Aruba tin den mundo. Bestendigen ta referi na e sostenibilidad y mantene locual nos tin di nos identidad, di nos cultura, nos herencia como pais y como pueblo y na e mesun momento tambe nos trabounan cu nos a logra pa henter e pais aki por progresá, pa nos konsolidá nan pa e progreso aki por kontinuá. Tur esaki ta artikulá den un programa di gobernashon 2013, 2017 di nos gobièrnu i nos kier a entreg'é na Presidente di Staten ku asina nos trata e presupuesto. E Parlamento tambe tin patras di e sifranan, manera hopi bes mi ta bisa kolega Eroskin, tin pensamentonan, tin ideanan, tin visionnan, tin prioridatnan kaminda ku nos hende ta sentrá. Parlamento tabata pendiente pa e documento aki pa conoce e inversionnan di gobierno den proximo 4 aña. Presidente di Parlamento a indica cu ya tin un peticion pa reunion publico pa gobierno duna detaye di e programa di gobernacion 2013-2017. Staten awor lo bay profundisa den e cifranan y e maneho.